Po, kopi, Po. Eh, iya. Kopi apaan ya? Biasa, kopi hitam. Aduh. Mana gua nggak punya duit lagi. Kerjaan gua gini-gini doang. Aduh. Masa gua olahraga tangan mulu sih? Dengkul gua pada kopong dan ntar. Aduh. Iya tuh kopinya. Gua Nih, tunggu-tunggu. kopi lu, Pet. Set. Bayar, Tuh panas ntar ya. Teh. Eh, tenang aja Teh. Ntar juga saya pengen kerja ini. Utang lu udah banyak soalnya di sini. Ya elah, ntar saya lunasin semua. Kalau perlu saya borong ntar itu. Kemarin-marin dulu juga lu ngomongnya begitu. Ya. Ada apa ini? Tak, ngopi, ngopi. Lah, Ngopi gak tuh? Pisan ini orang ya. Emang apa dia, Pok? Ini biasa, dia mau ngopi. Gua Terus? kata jangan ngutang lagi. Ah. Lu kerjaan lu ngutang mulu. Bayarin tak? Ah. Ngopi gak ngopi? Pesen aja pesen. Ini ganteng pisan ini mau kemana ini? Udah perlente banget ini gaya lu, Masya Allah. Mau kerja, Pok. Kerja di mana lu? Sono ada lah kerjaan gua di sono, Pok. Aduh. Gua agak ini, Pet, kopi ginian. Ngopinya apaan? White kopi, good day, good day. Agak udah kagak level gua itu mah. Hebat bener dia, kagak mau dia kopinya. Lu baik kopi gituan yang ngutang lu. Kopi gua mah sekarang Starbucks. Tuh. Starbucks. Kopi Iya. mall, dia mah kopi mall. Enak tak? Ajak-ajak gua lah. Ya udah gampang itu mah. Udah lu jangan ngutang mulu. Emang ngutang dia berapa, Pok? Banyak sih emang. Udah dari bulan-bulan kemarin tuh dia juga belum bayar. Ah, payah lu, Pet, lu. Ya udah ntar kirim aja nomor rek ya kata orang rek. Rek Aduh. apaan? Rekening. Oh iya, dah ya. Udah lah, saya telat. Mau kemana? Mau berangkat kerja dulu. Kagak jadi ngopi nih. Good day, Ki. Udah bukan level gua mau ngopi di sono aja di Starbucks. Pak, Assalamualaikum. Layak banget. Salam. Pet. Ya, Waalaikumsalam. Tuh, Pet, kayak dia noh. Gayanya udah kayak bos, pakai jas. Buh, ganteng pisan tuh dia. Ah, dia mah, Po. Gaya doang elit. Ekonomi mah sulit. Ih, lu mah kalau dikasih taunya. Dah, gua mau ke dalam dulu, kerjaan gua banyak. Kali ya. Gua capek bisa kerja kantoran begitu. Wah, nggak beres, gua samperin aja dah. Tapi kopi gua. Minum dulu. Po, bayar ntar, Po. Duh, udah siang nih. Melin dah sama si bos. Sini aja gantinya. Nggak ada yang ngeliat. Oh iya. Sendal ada di sini kan. Ah, topi. Nah. Ya. Ah, aman. Wah, ini dia nih. Ini senjata andalan. Aman. Aduh, gua kesiangan ini. Wah, ini dia orangnya nih. Sorry bos, siangan. Pantesan gue tungguin, gue sampai kelimpungan ini motor banyak banget. Udah gantian lu yang parkir dah. Ya. Ya. Udah, gua di sini dulu ya, istirahat dulu gua bentaran. Ya bos. Tinggal ya. Wah, kayak si Jota no bajunya no. Katanya bocah kerja di kantoran. Ah, emang dasar bocah PA. Wah, ini ternyata kantor lu tak? Pet, jangan bilang-bilang ya Pet ya. Ah, gua kira lu kerja di kantoran. Ternyata kerja di dealer. Dapat berapa itu penghasilan? 5.000. Ayah tekekek. Jangan bilang-bilang Pet ya. Mudah-mudahan si Kopet kagak ngomong-ngomong sama bocah dah yang lain dah. Dah. Pak, kopi Pak. Ah. Mana sih ini orangnya ya? Pak, kopi enak ini Pak, kopi hitam. Wah, si bos sudah pulang itu. Iya Pak, Masya Allah. Lu mau minum kopi apaan? Kopi hitam aja Pak. Kopi hitam. Iya, Lah, bukannya lu mau ngopi yang di itu, yang di mall tuh, Starbucks ya? Udah tutup Pak, udah sore. Oh, lagian lu kayak gini udah pulang ini. Udah lah Pak, tinggal aja lah kantor mah. Gitu. Masya Allah, gaya lu dah ah. Wih, bos dealer udah pulang ini. Udah. Widih. Gimana? Ngopi Starbucks? Starbucks, Starbucks nggak ngopi? Tutup. Tutup. Aduh. Bos Eh. Kopi lu belum bayar tadi, main pergi-pergi baik lu. Ntar lu, Po. Ntaran doang. Ini bos dealer, lagi ngobrol sama bos dealer. Bayar, Bos. Yaelah, kemarin dapat duit banyak banget. Daripada megang duit begini. Emang dia kerjaannya apaan ya? Gini. Ya, tukang parkir, Po. Tukang parkir. Iya, tukang parkir. Lah kan gaya dia udah perlente begini. Kan saya bilang, Po, dia mah gaya doang elit, ekonomi mah sulit. Deh, gengsi doang lu digein. Ah, makanya itu.